Ó baázi, iín ki? Nipre tui e zan de bálla. Edin nana fem mazé tui mesi tui cúngorí aiccós de. Abar keéngorí tui 500 háli loi asíli lottú? Ar tor cuñçi yían loi añárar muúntu aiyé faros. Tottú córom torom nái. Honó mikká zai mori zoóis na. Súnga súnga Chelsea nam gánga borbad dór. Tottú ila nipre zagar mazé zodi uggúa házu gottí gare di óile boóut laf óito, háiyore gal gán loi hóc gorí faittám. Ekká zoóis na baázi, tottú góror mazé honó ham tam nái, añáre kiyólla boi táikkes de. Ehón de tor audience ókkole toré berai zoijjé kessú fusár loibolla. Tui tor foñsá cókol yían loi ki hobi de hoó sai? Ki? Tui ki? Tui ki? Tui kiyólla añáre hobi? Tui kiyólla añáre botborabi? Añár Chelsea cúngoríbo nogoríbo, íin añár befar. Aññí zararé cúngoittó hoiyúm, naingoittó hoiyúm, yían toó honó tor cómosya noó. Íin cómosya añár. Tui kiyólla añáre botborabi uçó? Tottú botbora óile player ore botborabi de na. Aññí player ore training dibolla hotó cúndor gorí giyí. Aññí ekkiní cómot age tui giyí mottor beggúne boi táikkere training nodiyóre. Te añár honó hosúri asé né? Ítara training diya dile training node. Aññí ekkiní cómot loilla mottor ikká zaibo, ikká zaibo, ikká zaibo. Te añár honó duc asé né? Bol aññí kélai né? Ítararé bol kélai tui player ore hobi de na, íin añáre kiyólla hobi tui? Te tui ki hoitó sór de? Tui nipra hísabe tor honó zimma nái tim naingoráibar? Asé, asé, aññí zani, kintu tui ekdin eçé Chelsea r mazé aiyóre saága, ítararé ekká training di saága, ítara bol kéla keén, ítara training diya keén, yían gán ekká saái baade tui añáre hoi faribi. Ítara training node de, ó baázi, training nodi baade yó de cúndor gorí nokéla de, nokéla de, íin aññí mani nofarí de. Ene tui hoós mane añáttu honó mikká zagói foribó, eçé Chelsea r mazé aññí notáikkóm de ar. Yían Chelsea r moto nái, aññí hóraf de noó, Chelsea r gura tim hóraf de. Eçé aññí ki goittám eçé? Bol aññí kélai de niki? Hoóidde ki aññí training dibolla aníle. Te ar kessú aga mutani, feca gorani, íin kessú nái niki? Ek kessú ga mutai to, ekká feca fille to, to ítara ekká inci yían biri tani di félaibo né, giya goríbo né? Hondilla mani aññí ítarar giya cóitam baázi, hoto mikká cóitam eçé, aññí ki hoitam ar? Kessú buzái guli nofarí tuáñrare. Ítare zuab diya forer, ítare zuab diya forer, cúngor uore cúng, cúngor uore cúng. Odin de Man City ttu FA kélaiyóre, entú cúngori aigiyói, abar aiyóre eçé Arsenal ottu zaiyóre 500 ar félai de baázi, aññí keén goittám eçé? Aññí edún cúndor gorí training diya baade to. Ar osubida nái, Chelsea r kumpaniye zodi añáre nelai de féle dóile añáttu zagói foribó de, eçé ar ki gorór asé? Ene to aññí retire óibar time ói giyói. Zaiyum boi, notákim aññí eçé. Endilla player ín loi nipra gorattú aró oinno honó ekkán ham goillé bout bála óibo. Danir fore endilla gorí cúngoribo de hoi faittám bóli aññí goto ruza mazé uçá edún istari besitam bóli bout tiya faitam aññí. Istari bezon accíl de ruza mazé áte. E Chelsea inor mazé tákattú aró matá hóraf ói zargói, danir fore cúngori, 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 cúngori. Ín honó hotá niki? Maincé ki hoibo? Real e hotá naingorér, Man U hotá naingorér. Man U to añárar uore. Dhain hái nofaríle ki óiye? Keéngorí saá na baázi. Arsenal naingorér, Man City naingorér, Barcelona naingorér, Bayern Munich naingorér, tará hotó kúci. Ar zui aññí añárattú nolage né? Ó, zodi háñdi háñdi goró tar fore de. Ahol tahol nái hoóidde añárar player inottí. Ar tuáñra hoódde añáttu nái bóli ahol. Añáttu beci asé. Añár player ore aññí buzái nofarí de cúdu. Hé, training dito hoilé mottor eén gorí ga mutaibo, eén goríbo, eén goríbo, na bóle agani asé. Hé, ene training e kinci di mottor hoódde añáttu faní tira lage, ar zone hoódde añáttu fan há forer, ar zone hoódde añáttu agani asé, mutani asé, mottor fogi fan, hé, ene boóñt diyóre aizongói. Aññí hozonor raibáre, ezzonor raikí dile ezzonor okultú duñdde, ezzonor okultú duñdde raikí dile ar zonor okultú duñdde. Ín baázi añáttu mone nohór na, baázi aññí honó mikká zaiyóre sóri gorim bói de. Nogoijjó mái. Ruáingga Comedy Boys or noya noya moza moza video ókkol faibólla bóliyoré e page ore tuáñra follow goró. Ar like dite forai no félaiba.